only monkey go say you no fine. Yes o, na only monkey go say you no fine. Our beautiful Queen May Edochie, the woman with class, beauty in and out, Omalicha one, Her Royal Majesty, the beautiful woman in Africa, woman with a heart of gold, Queen May Edochie. Yes o, she don come out, she don fall out with this her new video. When e just still dey cause a lot of controversy now on the social media space, say this woman, she sabi am o, like, she know the medicine wey she dey give Yul Edochie, wey dey make the baby husband dey run kitikiti, don dey run katakata, my people. No be small matter o, like, people just dey hate this very video. When she react with that music, say na only monkey go say you no fine. Like, the Nigerians and the online in-laws don dey point hands at the baby husband, which is Yul Edochie, one of the best actor. Yes o, come rain come sun, Yul Edochie still remain one of the best actor in Nollywood. Like, it's good to say the truth. Like, the man dey really try for the movie wey im dey act. But where for come fuck up na this second wife saga wahala. Like, this life, and we all know say e no dey complete for person finish. Like, na this very place na im the man for take made mistake o. But we all know say no be only the man be the first person wey dey marry two wife. But when e own happen, e come do am like say na im be the first person. Like, e no put respect, e no respect his first wife. E just do am say the woman is a nobody. Like, e go fit humiliate am, do anything to her. Like, nobody go ask her. Like, e go go away with it. Like, e no go dey get all these gbas gbos wey e dey get now for the media. Everybody come dey talk say this Queen May Edochie, like, she know what's up. Like, she know the medicine wey she dey give this man wey dey make the husband now just dey run now for the media. And even to the Judy Austin, like, from the beginning, now see how Judy Austin take dey do say na she sabi everything. While our Queen May Edochie, she come just dey on a low key from the beginning. She just say make she just overlook everything. But after Judy Austin and the baby husband come dey do say na dem know pass, na im our Queen May Edochie come dey come out with a lot of goodies, with different different class, when e be say e don dey shock the baby husband, which is Yul Edochie. My people, we all know say May Edochie na the rightful woman to Yul Edochie. Na beauty, na intelligence, na shape, na wetin, my people. Like, this woman, everything too go complete for her. She is so mature. Like, she no dey fool herself. She no dey do all those paparazzi wey Judy Austin dey do. Beautiful woman wey know what's up. Beautiful woman with a beautiful class. Beauty in and out. The woman wey know how to respect herself and how to give others respect. Woman with a lot of experience, with a lot of sense. Na just that say na long throat na im do Yul Edochie, na im make e go take for Judy Austin. Like, we all know say Judy Austin, e no get how e take fit with Yul Edochie. Like, if na Judy Austin, let's assume say na Judy Austin na im be the woman wey Yul Edochie get for im life, everybody go dey say, ah, as this man just dey popular reach, as he just be the best actor reach, go see woman wey e get like bag of rice. Like, as na May be the first wife, like, from the beginning, the man know how to choose o. He choose right from the beginning, but na after e come be like say me and nobody know wetin come worry am when e come go choose Judy Austin, even choose Judy Austin over his beautiful wife. Na shape abi na wetin? Woman wey get four children, e no be like say e don even born anyone at all. Like, na this kind shape na everybody dey find o, even some women and even some men. Na this kind May Edochie shape na everybody dey pray for make dem get. Ah ah, make una see, anything wey she put on, everything dey fit her because she get beautiful skin, she get beautiful shape, and she's so beautiful. Her face, everything. Like, this woman, she too fine to dey share her husband. Na even make she let us know say polygamy is a no, no, no for her. Like, she no practice polygamy. Like, wife dey prepare herself for husband, e dey prepare her beautiful shape for husband, husband go prefer urhobo. Like, e get where person go still dey popular, famous reach, that person, e need to still enrich himself by respecting himself, by respecting his dignity. Like, as Yul Edochie just still dey popular reach for that Nollywood movie, like, e no get any person wey no know Yul Edochie. If you dey watch Nigerian movie well well, you go know say Yul Edochie na person wey e be say everybody be just like before, and is really good at what he does. But by doing all those things, by bringing Judy Austin to the picture, really, e really destroy him career. Like, some of him fans sef, nobody even dey talk him matter good again. Nobody, like, some of him fans even talk say dem no go even dey watch the man movie again. I will say no be this Judy Austin wey just showcase for the media. Yul Edochie na number one, I mean, na the man wey e be say everybody be dey look up to, because we all dey feel say the man na responsible person, na person wey be say e just still know how e take dey do e thing, like, e dey do e thing in a way wey be say e no go bring insult, like person wey dey respect himself, person wey dey respect his wife and children, like person wey dey humble. Like, we no know say na just the man just get innocent face, innocent face just to dey cover up, my people. Well, the man do all those things sha. E come even make we all know the kind person wey e be, say e get cockroach for e cupboard, and say the man sef, you know, as this matter come happen, the man, we all know say e no come respect himself, and e no come respect his fans, followers and all that, wife, children, and that is very, very bad. Like, as this wife take showcase for the media, the man suppose make e respect himself, because no be him be the first person wey dey marry second wife, but e go respect himself. Like, e no go dey do all those videos wey e come dey do with Judy Austin, take dey pepper me. Like, even the words wey dey come out for him mouth is so, so low. Like, the display wey the man come display for the media, e just show to us say na so the man just still reach. Like, na so the man just still sabi am reach. My people, no be small wahala. Like, if something no happen, you no go know how the person be. Like, this saga of a second wife, e come even make us know more about the man. Well, like I talked before, the man still remain the best actor, the one of the best actor in Nigeria, come rain come sun. But for him own side of a second wife, na that place the man for fuck up. The man no even act mature. Na only May Edochie na him act as a mature woman wey e be, and na him still make we all take dey use her take dey proud. Yes, na person wey dey come change her name from Mary, she come be queen. That before they give am that queen, they know the reason na, because the woman worth am. Like, the woman act like a queen, na make the Nigerians, the online in-laws, give her that name. Yes, for this life, my people, it's very good to be good. Get good name. Good name is better than riches. So, guys, don't forget to drop your comments, your opinion under the comment section. Let me know what you think about this very video. And please don't forget to smash on that red subscribe button if you haven't done that. And also, please don't forget to hit on that notification bell so that anytime we drop any latest updates here, you will always be notified. Thank you so much for watching us to this very moment. We don't take your love for granted. Please keep rising the bar. Don't forget to share as well, and don't forget to drop your thumbs up if you like the video. Thank you all so much for staying tuned. I will see you later on my next one. Stay blessed, stay out of trouble, and bye bye.